Este na KUAM News Update ha presenta ni Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Betnes, diha 24 gi Agosto, 2018. Guaha aksidente giya Santa Rita ni ha na'sen piniti i komunidåt annai kinalamble ya måtai unu na taotao ni mamamfe' fruta. I biktima ni ti ma rilisi na'ån-ña sa' 29 åños na idåt. I risultu sa' i GPA ma konseha siha i taotao-ta put no masusedi taiguini ta'lo. Mamamfe' i taotao gi halom tåno' gi fi'on i guma' bisinu-ña gi Metkueles annai ha susedi este na disgråsia. Masångan na i biktima sesso ha cho'gue este ya ha chuchule' i tinife'-ña para i metkåo. Lao ayu na diha ha ette i tubon aluminum gi i takpapa' na alambre elektrisidåt. Gof metgot na kinalamble ya pinino' ha' i taotao. Ilek-ña si Art Perez, i taotao GPA, na kinemprende-ña sa' guaha umette i alambre elektrisidåt. Ya put ayu ha yayama i atension i taotao-ta siha para u ma sen adahi put i asiguridåt. Este na sinesedi ni guaha måtai sa' unu ha', lao este unu na finatai sa' esta mampos meggai. Ma konfotma ni i taotao KUAM na i finatai-ña este na taotao sa' masångan na aksidente. Guaha siha akonseha ginen i GPA para u ayuda i taotao-ta yanggen manihot ginen i klåsen alambren kuriente. Lao guaha atmåsmo ni siña ha hago' guatu ya guaifon sen hasso na sen peligro. Todu i tiempo sen atan ayu i alambre ginen i aligeh pat gi i papa' tåno'. Yanggen gaige gi papa' tåno', ågang ensigidas i GPA. Yanggen ha papacha i råmas pat hågon i trongko, mungnga mamfe' ni i fruta pat gollai, ya mungnga na para un yabao i trongko, ågang siha ensigidas i GPA. Ilek-ña si Perez na guaha siha otro siña ha na'kalamle i taotao taiguihi i atmas pat aparatos yan i maktiempo. Kulan sen makkat i familian ayu i måtai para u fanguentos put i minalingun-ñiha. I meyot Santa Rita, si Dale Alvarez, sa' ha nå'i i familia ni piniti-ña yan i tinayuyot-ña. Ha sångan esta maolek ayu i alambre put no guaha mås aksidente taiguihi. Siña un ågang i GPA gi 648-3000. Siña lokkue' un ågang i meyot yanggen guaha trongkon håyu gi fi'on i alambre ni ha nisisita ma yabao. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63, pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na atmas komunikasion ni un na'sasetbe. Guåhu si Ken Concepcion para i Guam News Network. Este na KUAM News Update ha presenta ni i Calvo Enterprises.